di Arnia kereke rabak mi cuma rabak menapi kopi isi dikala ku tak sukotan hitano kapasi isi nomor puluh karina dengan bergait-gait kita si dua ini kengoko curang ini kengoko magandari tai sim-sim ngondian ikhlasan kuduko sobagan dari ukur kita kusok-kusok dari ngondia dorong nolak kita jumpa malam tadaku malam ukurku melakuin aku Tuhan. Untuk itu, kepada pengantin parumain kami berikan kesempatan untuk mengambil sebanyak-banyaknya dengan syarat 2 jari. Silakan. Iya, diangkat dulu, diangkat. Malodo baru nirajai. Iya. Jadi songoni madi hamuna, abang nami, kakak nami, hasuhuton. Nunga godang tajalo pangurupion sian nama kaholongi hita. On pe hupasat hami matu hamuna, pakai hamu matu dalan na. Tung songonon penaboy tarpasahat nama kaholongi. Tuhan di batama masuk-masuk. Gabi majalah horas di hamuna saluhut na hula-hula nami raja sitorus. Mulai matu tuha mang raja. Gabi mang muna. Baris-baris ni gajain naturura pangaloan. Molo marsuro ka raja nekom maoloan. Molo dioloan dapo maakapangomuan. Boru nami rohamuna tuson. Pasat tamu pinggap panukunanon. Takas bek kamu lupa nasida. Unang ipabalik. Tapuk na itu do jol nasida. Iya. Mau lihat. Maka tayo mahita raja ni amang boru. Gabi horas telah. Di son nung asahat tu adopan nami pinggap putih pinggan na sohari apa sikak ni pinggap paso na ho dihudulan na. Asa hok may tok songot tuhay tikos may songot parsito doan. Hok may hitat tong amang boru dia ada do dihumpo dan putta na parjoloi. Asa mamasu-masu makurasi makana di jolo. Mamasu-masu manak kana di jolo makurasi makana di pudi. Amang boru tupado di atas ni pinggap panukunanon. Parboy sirma orang-orang parboy sakti. Tangiang pangirot tumata na martua de bata. Torok maribun matong amang boru pinoparmuna tujulan ni aron. Matakang majalah majuara. Tuparo mo si amang boru di atas ni pinggap panukunan ni di basiru mata burung naburan na mauliate. Si paulak hosaloja si pasidak panaili. Asa di bibir na tong daina di tolo na mahina tabona. Napurat tano-tano rangking mama siranggongan. Badat taro amang boru na padaw-daw. Tod ditay toktong may hot marsigonggongan. Akuk musero amang boru di atas ni pinggap panukunan non. 5 rupiah na bolak na sineta ni pamaret tata. Si palas rohannya mata raja na tinukus ni natta sori pada. Asa tipodol martibang hatubuan ni si marhora-hora. Amat tarebatado na diwano gijang. Ditupak matok kamu amang boru gawe. Ditate ama huhut laos mamora. Amang boru raja tumanggor. Adorak sohupolok kami pinggap pangalusi itu hama amang boru. Parjolo majohu tiga tihamisan isi ni pinggap panukunanon. Huwat kami dihami amang boru tolu. Asa ador has main na ador his tu ador si martolu-tolu. Rap horas mahitatong ratorhis. Sa itu marihita kang olu-olu. Matutu. Dihita na mardong atubu pinoparyo putta na gabi raja sitorus.
Di sono nga hojalo pingga panukuna si raja ni Mang Boruta raja Tumanggor. Hupasa mau sada sa pingga panukuna nagabe pingga panggabe itu popara le putra raja Pane. Hupasa mau sada sa pingga panukuna nagabe pingga panggabe itu popara le putra raja Boltok. Molo si sada sado dos marohat tate. Una pole terdok kamu una kakain nate. Anggos si patio suara ni parhata monote. Molo lija la dos rohatta. Ni durungin na pora-pora mangihut si bahut. Molo dong kasih palas roha dengan maju pinamasuk tuha tate. Si borapur guk pisur sawatik. Rap dapota duhita sa luhut alay sumurung maju sawatik ate. Rap pahita nama persahulion na pinasaat niya Mang Borut tau. Jadi Mang Boru Raja Tumanggor. Nahuli tulang. Asa hori din na sa dahulhulan. Bonang dotok sa dahalosi. Nung atakas tuhami sa pinggap panukunan. Paulahon nami nagabi pinggap pangalusi. Nahuli tulang. Hupaulak kami sada Mang Boru. Pangiduan nami Mang Boru. Asa sada hatamuna, sada rohamuna. Di dalam mangalusi si sesuku siap kami hula-hula muna. Boru nami. Takka sa Mang Boru ada pok kamu tapuk na itu paribamo. Mauli ate mata pasato mata na martua bini batah dihamuna sa luhut na hulula nami. Gabi Bang Boru. Ogung sa bangunan na ula-ula ni pargotsi. Molo nang pinasa tatong pinggap panukunan jalom mamuse pinggap pangalusi. Tulang na burju hujalo hay matutu pinggap pangalusi siya kabuna sa luhut na sada siya pang penganan pasat tabi. Dihita na maramaranggi. Ison nung hujalo pinggap panukunan pinggap pangalusi dihita te. Jadi sada marohat talon na mangalusi suku-sukun ne hula-hula ta. Jadi idok na tua-tua nita diurungin na pora-pora las mangihu masih out. Molo adong sila si roha beno matua cuaca te. Ano pangidohamu na tuau di budi-budian hulep pe. Molo ate marihamu na raja nai raja Storus sunga sahabe pinga palu si diami ngamang aradi bihami raja nami. Gabi Mang Boru. Tak uruti mati Mang Boru. Naule tulang ngabu. Baris dua hamuna. Nyompa panggosi namon pasatau matur aja. Jolo pasatur aja ya deh. Inang mo. Inang mo. Iya. Pasatur aja. Hok mari bilang-bilang mah. Jala hok manang kiswaswana. Kamu tuh ajut mulu. Raja dami didok na tua-tua baga doin na tau ba molo tinatap sian parapat uli denggando adat toba songon nido nang adat papa. Di bagasan partikian rodo hami pasahaton surung-surung inang pang itu butuh hamuna. Apala inong ni parumain nami. Asa mangarade mahamu amang buru
Asaro mahami pasahaton, si pasahaton nami. Parmusik nami. Dita saluhutna keluarga besar Sitorus, di sonung taka sujalo si pihir-pihir sian pemeron nami, asapir moten di mijuma miruma di hamu saluhutna pemeron nami, jua-jua horas. Horas, horas. Horas, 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 horas. Iya, kembali ke tempat. Mulai bertuang oleh subirakanmu hancur sisa. Malah meringismu atas fiturang oleh lidah aku berbau sana. Dua dado, dua dado, dua dado, ale dua dado, dua dado, dua dado, dua dado, ale dua dado. Dalam sinawang alam sing-sing dalam dijam dibinaile lalu siturang alam berkade pada berida dua dado ale dua dado dua dado ale dua dado. Irismu mulai bertuang oleh subirakanmu hancur sisa. Dua dado, ale dua dado. Gine dalam sinawang alam sing-sing dalam tinggal dipinaile lalu siturang alam berkade pada berida dua dado, dua dado, dua dado, ale dua dado, dua dado, dua dado, dua dado, ale dua dado. Irismu mulai bertuang oleh subirakanmu hancur sisa. Melangkah irismu mana suturang oleh tidak akumu berbanding sana. Dua dado, dua dado, dua dado, ale dua dado.
Horas. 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 Tahu duti mambo siya mang boru. Nauli itu lang. Horas. Horas. Asa gabi majalah horas dihita na masih hagolongan di bagasa tuata Yesus Kristus di hamuna aha parhudulami Raja Sinaga Raja Nami Raja Bulon di son rodo hami anggi parhudul muna Raja Sitorus madapotok kamuna diari nahuli di bulan nadenggan di parhot ni matahari ngarion alanunga tunga balatakas nakini Raja Nami Raja Bulon songok kami anggi parhudul muna Raja Sitorus di nama katai doho Raja ni parborgota Raja Tumanggor tung masay sangabo kami hula-hulamu hula-hul Raja Sitorus di bayar Raja Tumanggor jala godang do di pasahas sinamo ni Burutai alai parjoloma di pasahas Raja Tumanggor songot turutu ni si panganon namar saudara tuhami las dorohanami jala di pasahas Raja Tumanggor rotuak takasan asa takas main nauju purba takas suju akola takas matutu nama duma tumakasam matutu nang nama mora siat turu-turu si panganon nau pinasa nai tuhami haha parduhudul Raja Sinaga dison di pasahat puasa taima tuhamuna songo jabar juhud na di pasahat nyamang boruta Raja Tumanggor asanang tujoluan nyarios si sada anak si sada boru magita molo di hutamu atong boru tahun boru Sinaga maon alai molo di hutanami atong boru Sitorus maon molo ngakah parsaulias salion molo hamu di jolo hami maripudi
alai mulu di hutanami, hami madi jolo, hamu madi puri, rak masih pandu turturuan mahitau saluhukna. Jala sia tok takasanor upasaka tuhamuna, aha parhudulami, tu sono penaboy tarpasahatami, las marohani, rajai raja sinaga, aha parhudulami. Sia sinamon ni boruta nakinin, aha parhudul, alanunga si sadaboru hita, pasahaton nami matuhamuna, tukso sadia penahu pasahat kami tuhamuna, las marohamuna, adong dotong hatanina tua nama dokon, tiodo inna mualita utoba, dihaliagi dolo natibo sahat tua jibata, ngidurung matong pora-pora di taporsia, pinado umatutu gabisada di sido daina dohot tabona, horas matong raja sitorus, dohor raja sinaga, artakas dohitau masih baluluan, jala masih ajuan, jala toktong mahita di pasu-pasu Tuhan. Sahab masolu, sahab matu ajibata, pasahaton nami masih namon iburut tai tuhaha doli nami, hasa sahab mati batu panggabian, sahab matu parhorasan, pasaha inoma. Jadi upasaha matu hakaduli nami, pargulami. Jadi mau lihat tema, jadi nunga di pasahat tamu songon titim marakuk, itu kan? Jala mulai sadarion, si sada baru. Nauli, aha Molo parhudul. di jolo nami, buru sinaga ma, molo di jolo muna, buru si torus. Jadi molo adong ulaun, mangihut di pamurota, molo hamu di jolo, hami di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Nauli aha parhudul. Jadi dokonon nami do songon hatani si tua-tua. Bulung na mertapuk, bulung si marlansuna. Alanunga di jalo hami titi marakuk, pasa dokonon nami mahata pasapasuna. Hot pe jawi tong do margulang-gulang. Berusia dia pe dia la beri tong do baru tulang. Matutu. Jadi mau lihat tema ala marapara manahita jala di guldit tamu sinamuti itu hami anggiat ma 17 tahun tarlungobi di berenami di boruta ala siswa dua boru hita gabe nasida tuaka arina mangihut anggiat di hita namarhaha maranggion boy hita sada ulaun molo adong ulaun diaka boruta nang di helamuna. Mau lihat ya bisa lah horas saya. Mau lihat ya mak. Abang pandai nami, neng pasahaton ma. Hula-hula nami, bain abang mamusin ako bartusi. Gabi, gabi. Satabi ma'amal, kawang rejabon, satabi mainang, inang sori padang, satabi di hambuna, oh jangan doa sahuka, darot tubes tahuju, di anak avion, kembang dumi hami, dohot parboron, mata betok kamu, tulang di mangolion, dan paksa hapo, bikin marakubo, darot tujolo muda, dari yang lalu. Gulung namar kaku, gulung misi malasuna, di jalan mati timbalaku, hidup mahata pasu-pasu. Hekari haudunan, mahet pencaburan direre, saya motori boru di tulang, berbisa peri ala pere, saya motori boru di tulang, berbisa peri ala pere.